Mediang tabi ba puno mapu GORBACHOV na han magta taram na okchari. Ngasi gi video sidi 30,000 mAh oiba power bank amakaki yamna mo phaba power bank amagi unboxing amasung first impression gi video ni. Video asibu miyang tabi ba singna video asibu like tawsin biramu. Channel asibu subscribe tawdriba singna su channel asibu subscribe tawsin biramu. Tungda su asigum ba nungai ba video kya yang biramu gi damakta. Ngasi gi video asi matang asida hojrage video asibu loiba phawudang miyang tabi. Mediang tabi ba puno mapu ahan magta taram na okchari amadi ngasi gi unboxing video asi matang asida hojrage. Ngasi unboxing tawjagadoriba amadi first impression tawjagadoriba power bank asidi MI power bank Boost Pro 30,000 mAh ki 18 watt ki asigumba power bank asini haiba power bank asi 30,000 mAh ki power bank ta khwaidi faba power bank ama oibana maram oirga mayamgi damakta haiba video si samjage haiduna pujarakpani power bank asigi taseng ba mamal asi MRP da 4,999 haina box asida iri adubo offer gi matamda haiba smart power bank asi lupa lising ani makhai gi range ta domna soidana makki Flipkart ta uba phangadaba power bank amani haiba power bank asi adomna Amazon dagi leina bagi damakta yengbi batargadi masi haiba lupa lising ani makhai gi chang sidagi henba su yai adubo Flipkart di matam pumbada lupa lising ani gi makhada ani makhai gi makhada uba adugumba power bank amani haiba power bank asi unbox tawraga manungda karam ba potlamsing pirambagi amadi matau karam tawbagi power bank asigi masaksi yengminasi amadi power bank asigi matangda hena mayam puna khaminasi masigi box asi hangdokcharge amadi box asigi manungda yawba potlamsing adu mayam puna yengminaba matamda soidana makki power bank asigi masak matau asi karam tawbagi haibadu soidana makki khangba ngambigani power bank asi paiba matamda yamna lummi amadi yamna chawwa mali box asi su yengwa matamda yam chawi ahan matamda ahan bada box da yawrami basi power bank asigi user manual guide haiba tare user manual khara yawre masidi mayam puna sum ayamna masidi panadraba pot amakhak oibana matai da site ta thamjarage loinana haiba asigi manungda box amaga yawri masigi box asida soidana makki power bank asi lairagani power bank asigi masak mataw adu mayam puna box asi hangdokpa matamda soidana makki uba phangbiragani haiba box asigi manungda power bank adusu leire power bank asiga loinana haiba power bank asibu charge tawnabagi damakta charger USB cable amaga yawri USB cable si hana mayam puna yengminasi USB cable asi flat oiba adugumba USB cable ni mansi chawrakna fit ama ga akhoi amadagi khajiktang hengadaba mali mansi chawrakna adugi changda legidaba yamna tenba charger cable amani charge tawnabagi damakta pirai basi USB to micro USB cable ni yamna quality asi sum section na saba quality ge dum USB mali masi site ta thamjage loinana power bank asibu hangdu ka da magi power bank asigi masak si matau karam tawbage habdu mayam puna yimna si masida magi manufacturer ge dugumba details khada sum iri loinana power bank asi hangdok charage paiba matamda hogi power bank asi adum lummi hajabatai kuba masi thanbagi ongna tawi power bank asi yengwa chawrak na masi 500 gram kg makhai muki chang lumam gadaba mali magi USB port si makhal ahum mari thokna yawri masida piriba micro USB sina sumna tegi charge tawnabagi damaktani masida piriba type C gi USB port asina charge tawbasu yaba aduga USB type C to type C atopa port amata charge tawba yaba loinana normal USB gi output ani maga piri right side ta magi power bank asibu on tawnaba amadi atopa hogi smartwatch kumba charge tawu matamda select tawnabagi power gi button asi anirak namaga aikogi power select tawnabagi damakta piri amadi maning thangba sarukta power bank asigi 30,000 mAh ki branding piri asigi power bank asi yengba matamda di adum section na saba build quality oi maramdi MI hariba company asina power bank tana atoba potlam kya su puthokpana market ta MI hariba aikogi Xiaomi hariba company asigi power bank kya ubana adubu adomna hariba power bank asi leiraga 30,000 ki mAh ki battery asi sinaba pambagi damakta leibiba taraga su hariba power bank asi adopna atopa mafam singda samna hairabada Manipur gi wangmada travel tobu matamda flight ta chatpa taragadi ekoi asi hariba power bank asi buduna chatpa yaroi maramdi flight ki aviation rule gi matung ina 30,000 mAh ki battery haibadi mokhoi gi watt hour si 111 watt hour ga manai aduna 111 watt hour gi adugumba power bank asi adongi cabin bag natragana atopa luggage kumbada hapaga puba yadaba adumba power bank amadi oiri
हाइरिबा अदोमना ट्रैवल तौब मतमदा पुबिगे हाइबा तारगदी Xiaomi gi 20,000 mAh ki asigumba power bank asidi puruga chatpa yagani maramdi masidi 108 watt hour gi adugumba battery oibana travel tauba matamda soidamakki puduna chatpadi soidamakki yagani adubo हाइरिबा पावर बैंक असी युमदा लेंगदना लैबा मतमदा अदोंगी अतोप अतोप डिवाइस चार्ज तौनबा नत्रगना अदोंगी फोन चार्ज तौनबगी दमकता सिंगबिगे हाइबा तारगदी मसी यामनमक फबा पावर बैंक अमनी हाइरिबा पावर बैंक असीगी आउटपुट असीदा पीरिबा टाइप सीगी आउटपुट असीदगी 24 वाट की अदुगुंबा फास्ट चार्ज सपोर्ट तौबना अदोंगी फोन सिंगदा 18 वाट की फास्ट चार्ज सपोर्ट तौबा फोन गुंबा ओइबा तारगदी हाइरिबा आउटपुट असीदगी लौबा आउटपुट असीना यामना थुना अदोंगी फोन अदुबु चार्ज तौबा सोइदनमकी ngамगनी अमदी हाइरिबा टाइप सी असीदा चार्ज तौबा मतमदा फास्ट चार्जर सु इनपुट तौबा यागनी मसिदा नतना अतोपा पावर बैंक सिंग 20,000 mAh की पावर बैंक लोइनना 10,000 mAh की पावर बैंक न चिंगबगी अदुंबा कंपैरिजन की वीडियो अमसु यामना थुना चैनल असिदा पुदुना लाकनबो होनजगे ngasi go inadi हाइरिबा 30,000 mAh की MI की असिगुंबा पावर बैंक असिगे अनबॉक्सिंग अमसुंग फर्स्ट इंप्रेशन की वीडियो ओइबना ngasi की वीडियो असिदि तेंतकना मतंग असिदा लोइसिनजनबा होनजगे वीडियो असिबु मियंग ताबिरिबा सिंगना वीडियो असिबु लाइक तौसिनबिरमु चैनल असिबु सब्सक्राइब तौद्रिबा सिंगनासु चैनल असिबु सब्सक्राइब तौसिनबिरमु तुंगदसु असिगुमलबा नुंगाइरबा अमदि अनोबा पोलम क्या गे अनबॉक्सिंग अमसुंग फर्स्ट इंप्रेशन की वीडियो यंगबिनबगी दमकता चैनल असिबु सब्सक्राइब तौसिनबिबा अमदि नोटिफिकेशन बेल दा नंबिबसु काउबिगनु